Pasian in pahtawina ngah ta hen. Khai le lungdam ei le tuni zingsang in ah hih lai-ah i siapa, church pastor i zong tua khit ciangin nasep-pih a kuamah peuh maw, khatna Pasian hi, nihna noteng thukimna le deihsakna tawh hih lai hong ding thei ka hih manin, tuni-a phalna hong pia i Pasian, makaite, siate tungah lungdam kong, Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. I biakinn sung ka lut phei phet in ah ka kha khat suakta in ah nuam ka sa mahmah. Halleluiah. Thu nakpi taka kingenna biakinn hi cih Topa in hong phawksak hi. Tua khit ciangin ah upna bulphuh tawh a tai biakinn hi cih Topa in hong phawksak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua khit ciang hun khat lai in ah hua Victory te ah a that tungah i kikhop lai in ah kong mumu tampi tak hih lai hong mu ka hih manin. Halleluiah. Topa in geelna lianpi khat nei a, ei zong hih lai hong kikhawmsak hi ci-in ka tel hi. Halleluiah. Khat veivei ciangin ah i Zogam Zomite sungah, Zogam ka cih ciangin ah Chin Pyine bek hi lo in ah leitungah Zomite tenna gam teng pen Zogam a suakta hi. Tuate sungah pawlpi cih pen i telzia tangtoi lua in ah, hih dan a Topa in a piansak ciang thu le la tampi tak om thei a, ahi hang Topa in ei muh bat loh geelna lianpi nei in. Halleluiah. Tun ei pawlpi a pian manin Delhi ah Kalate Jesu a thei nai lote na thei pah ahi ve. Halleluiah. Malaysia zong hi lai ci bang a tuamtuam ah Topa in vision hong piakte a sem zo semsem ding Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Tua khit ciangin ah ka lungdam mahmah diakna ah hih lai-ah i siapa Sia Thawng Kim zong hi, tuate hih lai siate teng zong hi maw, tuate Sia Sian Pu bang zong, ko putu hi in ah, putu ci ni maw, ci le sa lamah a nu pen ka sanggam hi in ah, ka tu taktak hi in ah, tuate Philippines ah kum 5 bang, kum 7 phial bang hi inteh kithuah in ah, amah pen talent hau mahmah, Sia Sian Pu maw, talent hau mahmah in ah, tua talent teng a zat kim theih nading pen hih bang mun mah a Topa in ah suakta tak a a zatsak ziahziah ding leh, na en leu cin a Facebook bekbek ah zong nisim a design hoih nono pen sawm khatkhat bang a lawn thei. Tua pen kua tawh kidemna zong hi lo, Topa in a piak talent. Ka tupa pa pen hi mahmah lo. In ah, Pu aw hong ci ngaungau in ah, Sia Thawng Kimte hong koma peuh a contact nei vat lo ka hih ciangah amah message pia in ah, bang le bang le no kiang khawng zong khatvei bang kiphak thei lo ding hiam ka cih leh, aw siate kiang na gen ding maw ci in ah, tua tungtawnin hong piang ahih manin hih lai ka din theih nakpi takin a lungdam in ah, USA ah ka et ciang khualzin kitam pian ahih manin, siate hun zat hun zong tawm a, hih bangin nek ngaih hau leu cin, siate tengin kum khat a khatvei nihvei kan a zat lohna pawlpi tam mahmah ding ka cih ciangin ah, ang la hang tangsi la kisuang kei maw, in lungdam mahmah ing cih tua lungdamna tua teng a pulak hi ni. Tua khit ciangin ah hiah Pa Paute innkuan ka muh ciangin ah Delhi ka phawk a, a diakdiakin ah Mungno tawh ko tendan kahkhawm in ah, Mungno pen dena siapa cih mah bangin ah a zat theih mahmah, thumang mahmah hi in ah, nu le pa tawh bel zong Lalpu bang tawh crusade bawl ciang kithuah kha un cin, kei tawh bel kithuah man lo, kei nungkum sung nihvei pai in ah tendan pia in ah, tua kithuahnate sung pan Mungno hong kah kha zel in ah, keyboard la siam, thu la mang, a pahtakhuai mahmah khangno khat ahih manin ah, tuni lai-ah kimukhawm thei maw, ka lungdam peuhmah, hong ngangtang tip peuhmah ing. In no bel pai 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 in hih lai a nopna mun ah tung tan ko bel maikal khit ciang ciah ding hi mawk in ah. Zan a i Kawlgam ah taden i lungsim hong lawng mahmah khat hong thuat in ah, tua in kum 18 pan kum 45 kikal galkap sep loh theih loh thu kumpite'n, tua pen hih dan a taden a man lo mawk kiluan hi lo in, amau i ngiat pan a a kikhahkhia hi mawk in, tua in tuzan bang ka lungnuam sak het lo in ah, ahi hang deihtakin thu ngen leng, kumpite lungsim pen zang lo a hawk lam hei bangah a hei thei Pasian hi. Maw, i gam pen Topa in a sawt lo in hong khelsak ding hi. Tua hi in ah, a bang bang hi ta leh ci in ah ka nasepna, Topa hong koihna ahi tel ka hih ciang a, ko bylaw ah ci sin hi, ko Tuiphum te bylaw tam mahmah hi ciang a, kum 65 cin ciang pension siate'n la ding hi ci om ahih ciang a, tun kum 62, April kha ni 4 ni ci a cing ding ka hih ciang a, bang le bang le Topa ka ma ka lo ma hong tunsak in ci hi phot hi. Ahi zong Topa in lo ma tut hong piak a, khansauna hong piak leh ka tapa upa pen Mungtawng le Lalpute innkuan nih om ahih manin, ni khat ni ciang khua khat ding hi hang. Hong midang et kei un. Khua khat dingte hi hang. Halleluiah. A sawt lo inah Tulsa khuate ding hiang. Ka lawmnu kiangah Tulsa kong lut cil lian uh a tun i khua tung hang ei ka ci maw. Im Topa inah khuapi tuipite kiangah pawlpi tuamtuam hong siksan ka lungdam ahi. Tuni zingsang zong maw ka lungsimah hong suak naunau inah Sia Sianpu kiangah tukum na thubulphuh bang ka cih leh, the year of miracles. Na lamdang pian kum. Tua le tu kha pen maw pu a man hong ci inah a nuai-ah a gelhsuk inah, khaici tuh kum. Hai khaici tuh kha cih hi hong ci inah Korintu nihna hong gelh inah, aw, hampha si nge tua khaici tuh kha kei hun zang kha ding ci. Hampha si ka cih ciangah kei tungah kituh ding cih nai lo inah ka lungsimah bang om hiam cih leh, hih khaici tuh kha kei tua lai-ah hih thu gen thei dinga om zen cinah angtang mahmah e maw. Tua le na mawkte lui kei in hih pawlpite nuntakpih hi ka cihna denah ka tun lian ciangah i siapa inah lai bong pia inah ko innkuan khaici tuhna hing ci lian. Nong up kei uh le hi a guang pah kai ve. In a nuntakpih mah, pawlpite nong nuntakpih le hong deihsak mah, Lai Siangtho munte la a nuntakna tawh hong lak hi cih tuninah ka pulak nuam hi. Topa minthanna hi ta hen. Khai le, i lungdam lua hin cin a gen nop hong tam kha inah Topa kammal lam a pai ni. Kei pen nong tilsau ci ni maw, hua innsang pek a kikhopkhop sai ciangin a kei tua zahta in a kigen kul lo ding um ing. Hua lai-a a nung lama upate khawng pawlkhat ka hih ciang zong Malaysia pek pana ka kithuahpihpih khawng zong nuam e maw. Inah nakpi takin ah i lungdam. Johan a lian 14 a neu 12na sim ni. A mantakin ka hong gen inah kei hong umte in keima sepnate mah sem ding hi. Keima sepnate mah sem ding hi. Pa kiangah kei ciah ding ka hih manin keima sep sangin zong a lianzaw sem lai ding uh hi. Halleluiah. Keima sep sangin zong a lianzaw sem lai ding uh hi. Topa kammal i tan ciat a dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei ni. Vanglianpa Pasian, tuni zingsangin nangma kammal ka gen nading ka lungsim, ka pumpi, ka aw, ka khate nangman tang inla, Topa na Kha Siangtho ngiatin mimal kim tua nang sem ta in. Nangma Kha Siangtho na sepna lo inah Topa aw, bangmah mah hi lo ahih manin kote beem lian ka hih manun nangma Kha Siangtho Jesu min tawh ka muak pha uh hi. Nangma na Kha Siangtho in Topa Pasian aw, a lamdang nasep kum, ka nuntakna uh ah, ka innkuan uh ah, pawlpi ah, leitung bup ah, Kawlgam ah ahih nadingin Topa na Kha Siangtho in thu hong gen ta in, hong zang in, na Kha Siangtho in mimal kim hong lawng ta in. Jesu Khrist min tawh na mai nuai kiapin thu kong ngen uh hi, vanglianpa Pasian aw. Amen. Khai le i worship-te nuamsa mahmah ing. I tumte la siamsa ing. Tua ciangin ah hih lai-ah Sia Philip Piang, ko inn lam pan khangnote na late hoihsa lua. A lot ngah lo om lo hi lel. Inah tu laitaka laminthang pen koi lai pan hiam cih gen leu nih le thum a gen ding lakah nang khat pa ding na hih manin i pawlpi in tua i neih khak ngiat pen lungdam hang. Halleluiah. Halleluiah. Kivakna hau tam hong sa ing na siate uh. A dang ka gen ding dang thei keng, kivakna tuamtuam a hau tam sa ing. Tua pen Topa hoihna hi. Ni hih lai-ah na lamdang pian kum, a ka liat na lamdang i muh kum, na lamdang i lawn kum, na lamdang i khansa kum ahi dingin ah Topa Kha Siangtho in a thakin thu hong gen ta hen. Pasian nasepna lamdang a bawl theihna pen khatna i up kei le piang lo hi. Theologian khat in a laigilhna, na lamdang a um lote in Pasian nasep lamdang a khantawn mu ngei lo ding hi ci. A diakdiakin liberal lamah tua na lamdang pen a hun bei ta a, ei thu um mite in ah na lamdang tawh kalsuansuan ding hun hi nawn lo hi ci hi. Na lamdang tungah kinga lua, Lai Siangtho bangmah hi nawn kei, thunget kul kei cih ding hi het kei. Ahi hang na lamdang zaza Topan sem nuam peuh le sem thei cih upna i neih kei le innkuan in na lamdang mu ngei lo ding hi hang. Topan tua thuthuk hong telsak ta hen. Na lamdang mah zong um ngiat, lang ngiat, sem ngam ngiat, ahih kei leh i khut a lawng ngiat thei dingin ah Topan a thakin thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah hih na lamdang cih tawh kisai in ah, a thukin a lawmte cih bangin ah, a tuamtuamin gen ni ci leng bel, a Latin, a Hebrew, a Greek in ah om kha inteh, ahi hang tuate sang tuni in ah ka lungsim ah hong kilo zawn bang om hiam cih leh, hih na lamdang a bawl thei Jesu i up i san a kipat i sungah teng khiukheu ahih mawk manin, I nuntakna pumpi pen pumpi lei a suak ding hi lo napi in, residence of Holy Spirit. Halleluiah. Kha Siangtho i tenna inn hi mawk. Kha Siangtho i sungah teng kiukhia in tua Jesu pen Kha Siangtho tawh i sungah sungten in dwelling hong lawi lo in, tua in hong makaih ciangah kul a sak hun hun ah na lamdang bawl in hong musak in, hong lawngsak in, hong khansasak in, dam a kul le hong damsak tua Jesu hi. Halleluiah. Tuni zingsang kikhawm teng lakah damna kisamte Topa'n hong lawng in hong damsak ta hen. Inn lam cidamsa in hong ciahsak ta hen. USA zenzen hang lungkhamna tampi tawh a ihmu thei lo zong kiom thei hi. Tua bang om leh Topa'n tua na lamdang mah tawh ama na bawl vanzanna tawh Mate lian 11 neu 28na ci mah bangin ah, van gik pua gim mi tawh ka kiang pai ta un, tawldamna ka hong pia ding a cih, tua tawldamna na lamdang a thakin hong tungsak ta hen. Hih na lamdang ka up dan pen hih dan a um hi ngei. Lai Siangtho sungah om in nen un, si lo ding hing ci-in ah tun tu laitakin ken hih lai-ah zusa za ahih kei leh sahang za khawng le ahih kei leh tua amah le amah kisitawmte in ah gu a nek theihte gu ci pak ni. Tua hong bawl in ah dawn leng si ding hing. I Lai Siangtho tua hong hilh lo hi. Ahi hang Kalate mai-ah, Kawlte mai-ah, i uppa a nungta Pasian a um nai lote mai-ah amau hong challenge tawm dingin ah, hih ka na bawl uh dawn in na sih kei leh ngum nung ci leh, upna tawh siansuan dawn leng si lo ding hiang ci ken upna nei hi ngei. Halleluiah. Lalpu tawh crusade ka kipat cil lam un ah, khat in ah, a khangual khat in ah, mi bum theihna na na tawi mawk, amah khangual hi napi, siam mahmah. Gan khawng a pai nuam lote, lawi khawng bawng khawngte phuisam in suang deng leh a pai nading tan paisak ziau. Nungak khat in ah pasal khat ngai het lo, a tua pasal in ngai luai ciangah hong bawlsak in ci, bawl ziau, ngai mahmah. Tuate pawl a hih thei mahmah khat Nawmin crusade bawlna, Lalpu pen zan thapai-ah a sung pai-a tua crusade sung thu a gen zo nawn lo dinga ka tun uh cianga ka dawn ding uh a kibawlte khat tawh a hai sungah a tuama koih in, tua a lawmpa mah in na pia mawk. Test sinna tawh piangthak hi zah ta, teci pang vanvan ahih teh a man takpi hiam ci a sin hi mawk. A piak lian ciang lawmpa in zong thei loin hehpihna phatin dawn. Zan thapai ihmut nuam lua kisa, khat vei zong dai lenga pai lo. Tentan bawlto bawlto a tawp ni ding cianga tua a bawlpa mah in ah Kha Siangtho in lawng mawk ahih cianga, vai tun nia ka gamtatna le a paisa kum tampi ka tawi aite sangin ah Jesu lianzaw hi cih ka lawmpa Lalpu tungah tel ka hih manin, tuni-in ah tua a muanhuai zaw Jesu ka um dinga, ka inn ah hong pai unla, siansuahna hong bawl unla, ka van teng uh haltum ding hi hang ci-in ah, kei tua lai-ah zui keng in tentan pia kikhel, kamphen khawng kikhel ka hih ciangah amau a siansuah pawl in Lalpu ban hong gen le tel zaw in ci-in ah, tua siansuah lian pen amah pa la Topa'n lamdawh tun Malaysia min ah a sawt lo hi khawng zong Topa'n hong tutna mel thei khangin, ka gen nop pen bang om hiam cih leh, tua banga testna munte ah Topa'n na lamdang sem dingah ei pen bangmah ci lo ding hi hang. Ahi hang sawtabaw tawh nen un, hih Lai Siangtho sungah om hi. Marku lian 16 a neu 15 pan simsuk le hang, gutui na dawn hang bangmah ci lo ding, gulte nong tuk hang bangmah ci lo ding ci hi, kei bangmah ci lo ding hi ci-in ah, hih lai-ah sawtabaw tawh hong bawl leng si peuhmah lel ding hi. Saw dingah i Lai Siangtho Jesu in hong hilh lo. Ahi hang keima bawlsang na lamdang zaw na bawl ding uh a cihte bang hiam? Hih mualpi upna tawh kinkhia na cih leh kin ding hi a cihte bang hiam? Tuni-in ah hih na lamdang a pian theih nadingin ah faith for miracle, upna i cih pen hih na lamdang a kalhkhia ding, a kaikhia giahgiah ding hi. Halleluiah. Upna i neih nak leh na lamdang piangpiang ding hi. Halleluiah. Ei innkuan pen tua ci ding hi hang ci, upna i neih leh tua i cih bangin ah hong piang ding hi. Halleluiah. Ka gengen zong ngaihsa tampi om ni maw, ko innkuan bang. Saipi mual cih pen Sia Do Kham khua ci leh kithei. Ko pawl khua i ciang kithei nai kei. Kiphatna lo, kigensiatna lo maw. Sia Do Kham khua ci leh, aw, hi lian. Tua lai inn 30 a tam val ngei lo pana Topa'n hih lai khawng ang vaksak. Ahih kei leh amah nasem ding ang teel zenzen. Ka khuaveng uh Tuimuite pau leng, ang teel kha zenzen maimai vo, a ci dan a. Singtungah kikhai gei goi in maw. Topa Jesu kikhaina na gen lua. Ka nasempih Sia Khen kha. Tua dan khatah i nuntakna ah a hi het lo, a piang het lo ding a bangna pana Topa'n hong lamto in, hong kalsuanpih in, i lamet ngam loh, Mite in piang thei dinga zong a up loh na lianpipi nuntakna a pianna pen tua pen bang hiam cihleh hih upna hi. I Lai Siangtho sungah keima bawl sang na lamdang zawte na bawl ding uh hi. Jesu bawl bang ciang na sia lua. Siangmung Tawng pau kawm leng na sia lua. Ahi hang tua sang a lamdang zaw bawl dingah eite tungah hong pia in. Ahi hang en tua pen activate lo. Tua gen leng no tel ding na hi ciang vua. Ban kat tho in activate kei lecin a kizang theina kizang thei lo. Activate leng lah i ban sungah suam nak le kizang thei. A om kei le bel tua bel gen thei lo maw? Activate lo. Upna tawh tua pen i activate ding hi na. A piang thei lo ding nate a pian thei lo ding hunah a piangsak Kha Siangtho Pasian pen za a za um a, tua tawh tai peuh leng tua in i nuntakna, i kalsuanna, i khuasakna, i innkuan vai pen tavuan la zo lua hi ci pen tuni zingsang i gen nop hi. Topa minthanna hi ta hen. Tua pen upna pana piang thei maninah upna tawh piang thei hi. Na gente kiangah upna tawh piang thei hi na ci dih vo guai. Possible. It is possible by faith. Upna tawh piang thei hi. I khangnote in bel ei Mangpau tel nawn kei inah, Zempau pui inah, ka tate in pa tua na Mangpaute tua Mangte in zang nawn lo hong ci vial inah a ci dang hana. Ei pawn Mangpau deihta pau lua kisa i tute khawn kam ka kei in bang e. Na gen bang hiam hong ci inah. Tua lam bel i gen khak le zong, i khangnote i lungsim hong lut vatvat zel le cia gen kha hang inah. A i theih lai sia zong thuah nuam khang inah. Jesu puan mongtep a lawng numeinu. Mi tam khia mahmah ci, Lai Siangtho sungah. Ahi hang Jesu inah ka vangliatna paikhia hi. Jesu vangliatna a withdraw khia, a paikhiasak pen upna hi. Halleluiah. Jesu i hih theihna a zang thei pen upna hi inah, upna pha lo in tua Jesu i vangliatna le hih theihnate pen i nuntakna kilang lo dingah zang thei lo ding hi a. Tuni inah tua upna a khauh pai mahmah tawh, upna tawh Jesu vangliatna a kaikhia giahgiah dingin. Halleluiah. We need to withdraw by faith what the Lord Jesus told us to do. Miracles. Khat amah le amah kisik inah, Geelna bangin a foundation hong zawhpih hi. Tua pen upna hi. Halleluiah. Upna om kei henla hih zahzah ei pawlpi sep zawh dih kei, upna hi ci sam hang. Teng 1000 khawng bek i neih phot lon ci le hong, tua foundation a kizo pen kizo lo ding hi. Ahi hang upna tawh panin Topan hong dinpih in, hong taipih in, thupha hong pia in, bangkua kim mimal kim mah hong zangin, teng 1000 le teng 100 tawh tun foundation a kizo hi ta. Halleluiah. Tua pen innkuan ciat in tua dana Topan tai dinga hong deih na hi mawk. Tua upna khit ciangin ah a nihna Pasian kammal, hua lai-a i muh pen tua i lam ding hi maw? Hehpihna tawh a vekin hong lak samsam sin vua le naute in ah. Ka tunna uh foundation ciang muh theih zong om nai kei, a sung ding pen hua bang hi in ah, Pasian a phat nuam pawlpi peuhmah pen hih lai themkhat a gol kei le piang thei lo hi cianga, Noah dan ma ko zong hih lai-ah 40, 50 lam den kei hi cianga, siate zong nong ciauh le pelh lo hong theisak un la, hun hong zang un maw? Hih za kha tawh a nel a no suak siate Kawlgam hong ciah ciah nong phak khak lo ding pen ka lungnuam vel lo. Hong theisak un. Kawlpi hong pha bang na om uh leh hun hong zang un, tha hong pia un. In Topa in ah hih pi 90 pi 80 pen a sawt lo hong zawhpih ding a, Topa in ah na hih theihna zahzah tawh nong panpihna tungtawn ah zong Topa in tampi tak hong lam beh ding hi. In tua hi in ah a nihna ka gen nop in ah Pasian kammal in a lamdang piangsak hi. Halleluiah. Pasian kammal, Jesu kammal in ah na lamdang piangsak in ah, i Lai Siangtho sung en lehang, Johan a lian 4na sungah a tapa si dekdek in ah a tapa sih loh nadinga upna khauh pai lo mahmah tawh Jesu kiangah tai khat om ahi ve. Ahi hang amah ulian, centurion i uliante khat hi, soldier man khat hi. Tua va tai in ah tua a tai tak cianga a taina sungah bangci, va tung lian in ah Jesu kiangah a gen leh Jesu in bangci, na tapa si dekdek mah taleh tuni in ah si lo ding hi. Na tapa si lo ding hi a cih pen nitak lam nai 1 hun lian hi ci. Tua laitak lianin inn ah a nutsiat a si dekdek a tapa pen na dam mawk ahih manin. Halleluiah. Na dam mawk ahih manin a nasemte hong tai in ah tua ulianpa in nasemte lampi hong dawn tua in, tangvalpa dam ta hi ci. Bang hun a dam hiam, bang hun a hong phatuam hiam a cih leh, zan sun nai 1 pawlin a zia hong kilamdang in ah hong dam hi ci. Tua pen Jesu in a kammal tawh na tapa si lo ding hi a cih hun lian hi. Halleluiah. Jesu kammal sungah damna, vangliatna le na lamdang om hi. Halleluiah. Tuni in ah Topa aw, na kammalte ka nuntakna piang hen a ci tengin ah khutbetna tawh na set tengin Topa pahtawi ni. Hei, halleluiah. Hei, halleluiah. Tuni mahmah piang thei lai a kammal hi. Pawlkhatte in, a pengsakte in Jesu le, Jesu lo, Moses le Israel-te kantan tui pen siak ciang bek hi ci. Philippines ah TCD class ka tut lai un ah Germany-te khat a kipilsak mahmah, Johannes a kici ka classmate pa un ah, tua thung sung in ah San Tuipi a thuk lohna deihtak hong sung. Ka thangpai lua ciang kei dingto in ah ka siapa uh din ma. Tua hi leh Johannes, tua San Tuipi siak ciang bek letmat, hih ciang khawng bek a pha, letmat 3 khawng a pha in, bangbang ta leh a thuk lohna tua tan ahih leh, Egypt galkapte le Egypt lengte a taih ziahziah zaw pen ken lamdang sa ing ka ci. Halleluiah. Lai Siangtho in ah tua na muh Egypt galkapte na khantawn na mu nawn kei ding uh hi ci a, a cih mah bangin ah a vekin ah tui in San Tuipi in a tai mang ahih man kimu nawn lo takpi in ah, tua pen, halleluiah, Jesu cih bangbang Billy Graham in ah mite in dong in ah, Sia aw, ngasapi in Jonah a valh cih pen na um takpi mah hiam? A cih tak ciangin ah aman a dawnna, Jonah in ngasapi valh cih Pasian kammal sungah om le zong, om le zong ka um ding ci. Halleluiah. Tua hi ciangah a kammal a thupina, a kammal in ci ahih manin ah a kammal tungtawn a damna, na lamdang pianna om hi. Tua Johan sungah na lamdang tam lua in ah en suksuk leng kei bang tha ngah lua. Hih kum 38 bual gei-a a om numei pasal hawpiah kei na hiang om kilang. Johan a lian 5 neu 6na, na dam nuam hiam? Em aw, siapa aw. Damna a neipa, a kammal tungah kidampa hi lam a tel lo ahih ciangah, Dam nuam mah hang kei hong diah ding om lo in maw. Bual a kilawh simah a kidiah masasa dam hi maw ka hih cianga. Kei nunung zel. Kei pen a lap lo hi den kei. Paulap tampi om. Ahi hang Jesu in tua na zekai nang dong kei veng aw, na dam nuam hiam? Ka dam nuam hi, dam nuam ahi la kum 38 a om hi. Na lupna phekpua in la pai in. A kammal tungtawn mah dam hi. Bual hi sese lo. Halleluiah. Halleluiah. Na lupna phekpua in la tu mahmah in pai in. Pasian vangliatna le damna pen lamdang ka sak pen bang om hiam cih leh, dam cih khit cianga thahatna tawh kithuah pahpah hi. Halleluiah. Ei, tua tungin a ka dam a, ahi hang ka tha zawm dina ka tha hat thei mahmah lo. Cih om lo. Cih om lo. A kammal sungah vitamin tawh kithuah khin. Halleluiah. A hoih penpen vitamin tawh kithuah khin. Halleluiah. Hat pah, diang zo pah, pai zo pah, a phek pah zo pah. Halleluiah. Kum tampi a luplupna phek zial a pai zo. Tua pen Jesu kammal tungtawn pana damna. Ahi hang zatui tungtawn a damnate bel baih lo hi ven. Ko bang dena teci. Ko innkuan maw, amah bek hi lo, Lalpu na thei uh, na khuapi uh. A lungtang a tuap le a diakdiak in ah, a tuap le a lungtang, a tuap le a lungtang mah ci. Frozen khal ta. Hih dan ka thuah ngeingai uh hang lut thei kei. Kimbawi nisim a pai in ah, a pai hun ta cianga vaibang khawl in ah, a siavuanpa tawh kiho, a siamah-nute tawh kiho. Nang a pa takpi nei leng gen ning. Hih cup lemlam a kithuah teng pen tu laitakin ah a lungtang le a tuapte frozen khin ahih manin, tuzan kalin thembek, percentage a thembek hong tat litlit kei leh, i ut a i ut kei zong zingsangte na lakhia nung in ah, hua frozen khan mah ka na puak uh kul ding hi, hong ci mawk e, nitak khat. Hih lamah sun in ah, ei lamah zan. Ka cih nading thei lo ka hih ciangah, ka omdan ding zong thei lo ka hih ciangah, kei boksukin kikhuk mang in ah, Topa buan. Topa 15 kum a nasem dingah na sap. Tun 2000 kum, 2020 kum, kum 5 bekbek, tua tan bek zang dinga a company-te nusiasak a, tua tan bek a zang ding maw le nang. Topa kei a hi lo, nang a nong kop, ci Topa hopih kei. Pasian kammal sungah damna le i upna tawh tua i kaihkhiat ama hih theihna pen hong kigawm in, a zingsang ciangah 40% a tuap le a lungtang in na sem hi cih siavuante tungtawn a kiza kik. Tuni laka om in gam tuamtuam va pai thei. Halleluiah. Tua pen ama kammal sungah damna a om hi mawk hi. Bualtui gei-a pa zong Jesu in a dot tak ciangah aman bang ci hiam cih leh, Jesu aw, dam nuam mai. Ahi hang kei lampang pan maw hong diah ding om lo, kei zekai den. Ahi hang Jesu kammal in hih a kam pan a gingkhia in vangliatna nei mawk ahih ciangah, guai, keima bawlsak na lamdang zaw na bawl ding a cih pen, na kamte, ka kamte, ka kam, i kamte vangliatna nei in mawk zat ding hi lo. Paunak Lai Siangtho sungah na kam pana na pulak teng tun ciangin san loh phamawh i cih ciangah, i san nop dingte bek gingsak ding. Halleluiah. Tuate thu pia kheukheu ding. Halleluiah. Cinate khong ei upa teng sia teng mah thungetsak a pai in ah, inn mai i tun ciangah innte zak, inntekte zak lua. I cihsa mang thunget pong hang bel, i lawm bel piang nawn het kei maw, tua bang hun teng laitat tam. Siate sung mah pan a zenda hi. Upate sung mah pan a zenda hi thei. Hih pawlpi ah bel om kei, i gam khawng a te ka cihna hi. Ka gen nop in bang hiam cih leh, upna tawh thu i piak ding. Nazareth mi Jesu min tawh tho inla kalsuan in. Ahih kei leh hih kammalte pen a thupi ka sakna, Peter-te i hua khebai pan ah hoih kongpi gei-a a ngetna uh. Amau nget pen sum le pai hi ve. Ko maw bangmah sem thei loin hih bang nong muh bang hi ung. Ta duh, ta duh dinga a kidawh kei uh hi ve. Ahi hang Peter zui in ah, sum le pai ka nei kei hi. Ahi hang ka neih Jesu min tawh tho inla kalsuan in. Hih lai pan gingkhiasak in tua word, Topa kammal hong piak, ama bawlsak a lamdang zaw i bawl theih nading kammal zangin tua cina dam hi. Halleluiah. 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 I vekpi in tua pen maw, siate teng bek hi lo hi. en siate teng khawng ci-in ah damsak thei ding bek a tuat kha in ah, ei pawlpawl in nget ci a dam lo ding a kituat kha khial mahmah hang ei. I vek a, ahi hang a lamdang khat pen siate le Pasian pen thuk taka a hun tamzaw na kiho a, a na nel mahmahte a khut a ban pen Topa in a vangliatna luangsak mawk in. Pasian a hopih man mel lo Khristian piangthak hi hang. Tampi takin thu i nget cianga tua vangliatnate hong luan nadinga amah tawh hun i lakna na tawm lua hi cianga luang thei lo na hi lel e. A taktakin hun tam pia zo leng, kua ci a teel lo Pasian in nang le kei a kibanga hih na lamdang bawl theihna hong pia khin zo hi. Topa minthanna hi ta hen. A nuai-ah en suk lehang, Johan a lian 6na, Johan sung bel hih na lamdang tam lua mate, 5000 a vakna. Tom gen leng, a nungzuite in ah, Sia aw, Philip bang pen a patau baih hi ding ahi ve. Mi hizah ziaizuai vak nading, sum om phial mah le zong sumbuk hi kim nai a om lo ding hi. Philip ei a pai lo maw, Lai Siangtho sungah. Inah, a upna khat inah sipuai sansan a tuat thei lua cih kilang ahi ve. Ahi hang Topa Jesu in bang ci? Eite lakah nek theih ding khat peuhpeuh a pua kha hiam hong zong un. Jesu in ah tua cih khit ciangah naupangno khat in pua mah ei, anlum nga le ngasa tawn nih. Tua hi leh ka kiangah hong paipih un. Tua a khansakna zong thu dang hi loin, a khut tungah a ngak khit ciangin ah vanlamah a kammal mah tawh bless, thupha pia in ah, Topa, hih mite nek ding nong piak man ka lungdam hi. Tua kammal sung mah Topa in sansak in, 5000 ten a nek khit ciangin ah paipel 12 val lai hi ci zen. Hih lai-ah tha ka ngah mahmah pen Late nambat 23na, ka hai zong a dim let hi. Tuni-in ah na hai, ka hai, i hai om ciat a, Kha Siangtho hai. Tua hai a dim naknak le Jesu in na lamdang bawl ding hi. Johan a lian 2na sungah mopawi ah tui kim lai lenggahzu a piansak ding ciangin tambungte na dimsak un. Hei, halleluiah. I kha tambungte dimsak ni, halleluiah. I Kha Siangthote na dimsak ni, halleluiah. Tua Kha Siangtho in a dim naknak le na lamdang mu ding hi hang, halleluiah. Tua Kha Siangtho in na sem naknak le na lamdang piang ding hi, halleluiah. I innkuan ciatah, i nuntakna, i pawlpi ah Topa in tua na lamdangte hong musak ta hen. The year of miracles. Tu kum in ah na lamdang tuamtuam i muh kum Topa in hong hisak ta hen. Johan a lian 6 a neu 16na, Jesu in ah tui tungah pai se ei, tua zong khuavak kuan ci vaw. Peter zel mah lungsim manlang ahih ciangin kithuah khopte lakah zong a tuamtuam na om zel maw. Lungsim manlang ahih ciangin amau kiang lam zuan a hong pai a muh tak ciangin, "Aw, ka Topa aw, Jesu aw, nangmah na hiam? Lau kei uh, hi mai ngei. Tua ahih leh kei zong nang pai bangin paisak in." Amah zong Jesu in ah, "Come, walk on water." Tui tungah hong pai phei in. Aman zong tua lian a zak ciangin bel a kim a pam zong ngaihsun kha nawn lo ahih ciangin tua kammal lian tawh a dian khe phengphang le pai thei mawk ahi. Tuikhal tungah ci lo hi ei, halleluiah. Maw, tui tungah pai. Tuikhal a sah mahmahte bel kipai thei maw, kei zong pai ngei ing. Eng a lauhuai khat pen thakhat in tam vat leh peusa a vot khe mahmah ahi ci suk ding hi hang in ah. Hih Jesu a pen Peter in upna tawh a zuankhiat pen tuikhal tung hi lo hi. Tui tung taktak ah a pai Lai Siangtho in ci hi. Tua ahih manin ah tua a kammal tawh muang takah tua kammal tungah kinga Jesu i "Come" a cih lian tungah "Kong come hi" ci-a a paipa. Halleluiah. Hong pai in a cih ciangin ah na zak leh, tuni-in ah Topa na hopih a aw nem na zak leh, tua na zak bangbang in ah kalsuan khe ngam in. Halleluiah. Na lamdang na mu ding hi. Halleluiah. Khat veivei Topa aw kiza in, ahi hang tua i zak aw pen action a i lah ding ciangin kihih ngam lo thei. Tuni-in ah tua action a lak ngiat dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Ka nuntakna tua pen tam sin lua ing. Tuni zingsang gen ding leng sawt lua inteh. Ahi hang Topa in hong sinsak ngiat, hong musak ngiat. Tua hong hopihna aw sin ding khat pen, come, hong pai in, ci lian pen ka sin ngam ciangin Topa sepna na lamdang ka muh tampi tak om zo hi. Topa minthanna hi ta hen. Tunin i nuntakna tua mu dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Ahi hang a lauhuai khat pen Peter U zong eimah bang ahih cianga a kim a kiang a et leh tuihual lau lua mahmah ahih cianga a tum ding kisa ta. Topa Jesu in bang ci? Upna neu, tu dong na upna uh picing nai lo. A bang ci zawzen? Muanlahna, uplahna, tu dong hih zahtak ka bawlna lamdang mu napi in, za a za kei hong muang zo lo maw, Peter zawzen? Kei nong it hiam ci-a thum vei tak kong dot pa, bang dingah nang hih kei hong muang zo lo lailai? Jesu in ci kawm in, a khut ah zam in, gunkuang tungah a kahpih hi. Leitung chinite i et ciangin, tu laitak bang Kawlgam chini en leng ciah ngam ding hi lo hi. Ka upate uh zong it khat in ah bang ci hiam cih leh, Sia aw, tua lam na om uh bel sawt mahmah in ah, hong ciah ta leu cin ut mahmah uh. Ahi zong i khuahun pen no a pusuak thei khin hi in ah, kei lian bang hi leng hong ciah kei ning, hong ci. Hong it mahmah in ah ama dinmun maw, tua hong gen e. Tua leh khangno makai khat in ah zan a, zan hal hi e. Text hong khak in ah, Sia, thu lamdang lian mahmah khat om ei, hong ci. Kei zong ka thawh ciang a mu in, bang a ka cih leh, pawlpi mi khempeuh in i siapa hong kai lua, hong tung mengmeng leh ci in ah gen ngeingai, tua thu lamdang om, hong ci. Tuate gel. Ka gen nop pen bang, i Kawlgam a chini tungah kinga a thukhensat ding hi leng tu laitak pen ciahhuai lo mah hi. Ahi hang tua chini a buaihuai mahmahte khempeuh sangin ah Topa'n tua a chini, suaro chinite kawm panah ama hih theihna, a muanhuaina hong telsak ahih ciangah a ciah dingah khensat hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih na lamdang pianna pen ama kammal zong hi in ah, ama hi revelations, ama hi kilakna zong hi. Halleluiah. Topa na nuntakna hong kilak leh hih pen information hi lo. Information pen leitungah a tuamtuamte hi. Information tawh na lamdang piang lo ding a, ahi hang Pasian i revelation na ngah taktak nak leh na lamdang na mu ding hi. Amen. Topa hopih ngiat ni, ute naute. Jesu tawh hun la khawm ngiat ni. Jesu hun pia ni, i Pasian hun pia ni, quiet time nei ni, devotion la ni. Tua pen hih siate vaihawmna tawh nei khawm luailuai bek hi lo, ei ngiat a tua nei lehang ama hi revelation kilakna i nei ding a, tua in na lamdang hong musak ding hi. Amen. In ah hih na lamdang pen i Lai Siangtho siamte man a khil suk uh ciang nam nga khil zen uh e. In ah creational miracle, tua khit ciangin ah situational miracle, tua khit ciangin ah providential miracle, tua khit ciangin ah predictive miracle, tua khit ciang suspension miracle. San Tuipi a khenpakna bang miracle te lakah nam lang khat a den ciangah gawm kik. Hih khempeuh a pian theih nadingin tuni-in ah i Lai Siangtho simna ah keima sep sangin a lianzaw na na sem thei ding uh hi. Halleluiah. I mai-a om ahi mualpi ah bang upna tawh i kinkhiat ding pen hun khat lai-in ah i Zogam ah khanlawhna hong tun lai-in khuagei ah a dongkhol mahmah mualpi khat kikimkot ngei a, tu dong kikhin lo hi. Jesu gennop tel ding hi hang, Lai Siangtho sungah a gennop. Khuahun zui-a piang mualpi ah bang hong buaisakte upna tawh lawn khia ziazia ding a cihna hi vaw. Halleluiah. Halleluiah. Innkuan buainate a gamlapi den nading. Halleluiah. Pawlpi in zong buaina nei khak leh upna tawh lawn khia ding. Halleluiah. A diakdiakin pawlpi khangto i cih pen mission nasemte khangto hi. Hih ka phawk ka gen ciangin zong ka gen ngei bangin ah ka khuavengte uh khat phawk, a min gen dah ning. Hih lai zong khuavengte om kha ding ahih teh. Sabengin ko gal lamah om, Tuivai gal tuakah, amau gam lamah. A khua ciang gen ning, Singgialte. Tua pan pen ui siam a minthang khia mahmahte 12 bang khawi e. Ko a gal a om, amau a gal a om, sun an ne tuak. Ka pa uh bang kiza kei, kangsa hi-in ah, a kiang khawngah kangbing i cih lo cing khat khat ciah om e. Tua laitak lian bang piang hiam cih leh, a uite sun an ne in ah, sun an a nek uh pen kham pha lo hiam, hong kikei ngeingai, kituh ci mai ni, kipet kei. Tua le a ui ham a zak ciangah tua a gei uh a kangbing sungah a om sakhi pen om thei nawn lo ciangah hong taikhia. Hong taikhia zaza in ah galkap ding a la ko kiang pan gamla lua. Amau a kiang amte zong kam man tuan lo. Ahi hang a uite hong delh in ah, den a kikei kei, a kipet kei, a kinak kei, a awng ziazia pen target khat lian tawh hong tai uh ciangah amau kipeh man hun om nawn lo. Halleluiah. Halleluiah. Tel ni mate guai. I pawlpi ciatin Jesu hong sawl tua mission i sep nak leh pawlpi sungah buaina veng hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Zomite pawlpite ah guai Jesu liansak ni. Mate lian 16 a neu 18 ah ka pawlpi ka lam ding hi ci ahih manin ei neih khuan hong pia lo hi. Kei bang tua ka sepna ah mi 750, Sia Gugu pawlpi kici te kei nuam lo. Kei a hi kei, Jesu a hi. A pawlpi min in lo lel un a na ci hi. Tua bangmah in ah ka pawlpi ka lam ding hi, sentence tom mahmah in ah, amah ka pa ka lam ding hi, neihna pa leuleu maw. I will build my church. Neihsa la piang ei, neihsa la langsak ei, kei cih la zang ei. Eite pawl neih khuan hong pia loin tua lai-ah tuucing koih ciat a, Pasian in Moses sam in ah sathau nilh a, 120,000 le numei naupang a pa lote makaihsak hi. Pawlpi khat peuhpeuh a pian ciangin tuucingpi amah hi a, Jesu hi a, tua nuai-ah tuute kem dingin ah a khanat siate om ahih manin tuate zong zahtakna pia ni. I Zomi pawlpite sungah tua dan i tai theih kei leh i pawlpite buaibuai lai ding a, i pawlpite in ah mission bekbek a buaipih ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Ama bawlsak na lamdang zaw, a lian zawzaw bawl ding Topa'n thupha hong pia ta hen. 2017 in ah Lalpu tawh Mimiu ah crusade bawl in ah, tua lai-ah hualkhate teng thum bang dawm ahih ciangah, Siamah Dori a cih khat in ah a lawmte teng kaikhawm in ah nitak sim ah za kimkim bang pai. Tua hong paite lakah numei nih pen kha nin in ah a luah gawp ahih ciangah zong gawk zong vom mai. Hi kei. Crusade na panin ah, altar call panin ah kisam a, amah hong kidawh phei in ah Jesu min tawh thupha pia in ah thu ngetsakin dawi hawlkhia. A cilphuan bang kai kei, kikhuk kei. Inntek a siate nupa bangin ah a sih le ko tavuan la lo ding ci khin ta hi. Ahi hang a dawi teng in a nusiat ah i siansuah zawh tak ciang, na lamdang hong pian khit ciang, amau teci pang ziahziah in tuni dong tua hualkhate lakah mission na sem in ah pawlpi lian mahmah bang piang ta. Halleluiah! Halleluiah! Tua na lamdang a piangsak pen keimah bawlsak na lamdang zaw na bawl ding uh hi cih pen tuni in ah Jesu bawl pen sihna panin a thawhsak zong om. Tuate nangawn upna tawh thu i piak ah i up ngam nak leh Topa'n a minthan nading ahih nak leh hong semsak thei Jesu hi. Kei ka upna ah kha i neih loh hang, thu um lote in hih lai pan hua lai leng inla na tuk leh hong um nung hong ci leh hong lengsak thei ding hi ci upna nei ngei. Tui kan ding khawng maw? Ahi hang, dena ka gen mah bangin inn that sawm pan Lai Siangtho in ci hi, hong tuak ding si lo ding hi ci-in en show bawl in tuak leng si lo ding kisa, kizan niknek ding hi. Hi lian leuleu ka upna. Tuni in ah the year of miracles. Innkuan sungah mite in hong piang thei dingah a up loh, 2024 sungah a lamdang mahmah na lamdang hong pian kum hi ta hen. Dam lote dam kum hi ta hen. Suakta lote suakta kum hi ta hen. Na lianpipi sep kum hi ta hen. I muh ngei nai loh, i lawn ngei nai loh nate i lawn kum zong hi ta hen. I zak ngei nai loh thuhoihte i zak kum zong Topa'n hong hisak ta hen. Mite a dingin na lianpipi sep kum zong Topa'n hong hisak ta hen. Gam tuamtuam ah i mission a sepnate khan in ah Hosanna Mission Church in leitung bup dongah Topa gam a dingah ama minthan nadingin kingdom a dingin a na sem pawlpi Topa'n hong hisak ta hen. The year of miracles will be happens in the church. Na lamdang pen hih pawlpi a piang ding hi. Halleluiah. Topan kul a sak leh a ming behlap dingah hih biakinn bang hong neu dingah hih pa mah awng za mahmah lai. Tua munah Topan a golzaw lai hong lamsak ding hi. A diakdiakin hih biakinn pen Zomite tenna a laizang lianah Topan hong pia hi ciangah Topan ngimna lianpi khat nei ahi ve. Gamla pipi zot sang nang nop hi ve. Minit 5 kitai kitung lian. Zen vot kei le khe a kipai dih lai. Halleluiah. Hih zah na lamdang a bawl eite hih biakinn hoih le mun hoih hong pia Topan minthanna ngah ta hen. A gelna ei teng zangin Topan tangcingsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hun khempeuh siapa ap ni le lungdam ei le.